Уе зӕр хорз национ телеуынынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студи Гуккаты Иринӕ мӕ цыбырӕй нӕ равдысты. Арвы комы фӕндагыл цӕугӕдон ахаста дыууӕ хайы хъыгдӕрд баййӕфтой электрон тыхдӕттӕг линитӕ дӕр. Уавӕр сбӕрӕг кодта Сергей Меняйло йӕхӕдӕг бӕлвырддӕр чысыл фӕстӕдӕр. Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты фонд фонды филиал байгом республикӕйы иртасдзысты дзы алыхуызон фарстатӕ, ӕххуыс дзы исдзысты ӕрмӕст сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджытӕ нӕ, фӕлӕ ӕппӕт хӕстон ветерантӕ дӕр. Кӕд ам бирӕ нӕ ахуыр кӕнын, уӕддӕр мӕм ис бӕллицтӕ театримӕ баст чи сты, ахӕмтӕ. Ӕрыгон курдиӕтты куырдадз Ирон театры скъола-студийы хъомылгӕнинӕгтӕ бацӕттӕ кодтой сӕ фыццаг концерт. Рауад сын цымыдисаг суинаг актерты фенынмӕ ӕрбацыдысты сӕ ныййарджытӕ дӕр. Уӕллаг Ларсмӕ фӕндагыл цӕугӕдон аласта фӕндаджы дыууӕ хайы. Ныртӕккӕ фӕндаггон службӕйы кусджытӕ иуварс кӕнынц сӕвзӕрд уавӕры фӕстиуджытӕ. Цӕугӕдӕтты ӕмвӕзад фӕфылдӕр тӕркъӕвдатӕ ӕмӕ хӕхты цъититӕ кӕй тайынц, уый тыххӕй. Ныридӕгӕн доны ӕмвӕзады бӕрӕггӕнӕн къаддӕр кӕны, ӕрныллӕгдӕр ис 38 сантиметры. Бынаты ма ӕххӕст кӕнынц былгӕрӕттӕ фидаргӕнӕн куыстытӕ дӕр. Сӕвӕрдтой дзы бетонхӕццӕ ӕфсӕн 18 блокы. Сӕвӕрынвӕнд ма дзы кӕнынц ноджы дӕс блокы. Фӕндаг кусы ӕрвылбоны фӕткмӕ гӕсгӕ фӕйнӕ тӕлмы дыууӕрдӕм дӕр. Мне говорили, что если в обычный день идет поток 60-70 кубов в секунду, то на вчерашний день было порядка 400 кубов в секунду. Здесь людей 50 человек, порядка 18 единиц техники. Это и подвижная техника, экскаваторы, бульдозеры здесь находятся. Со вчерашнего дня они работают, вчера допоздна, сегодня с раннего утра. Делают так называемые зубы, шпоры, чтобы подбить русло реки в противоположную сторону. Это бетонными двухкубовыми блоками. И параллельно начинается отсыпка балласта. Абон республикӕйы кадджын уавӕры байгом кодтой Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты фонды филиал. Фонд арӕзт ӕрцыд Владимир Путины уынаффӕмӕ гӕсгӕ. Ацы бынаты ныр алывӕрсыг ӕххуыс исдзысты ӕрмӕст сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджытӕ нӕ, фӕлӕ ӕппӕт хӕстон ветерантӕ дӕр, стӕй сӕ бинонтӕ. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ сӕ бон ӕрбацӕуын уыдзӕн ӕппӕт фарстаты фӕдыл, куыд медицинон, афтӕ сӕ социалон барты тыххӕй дӕр. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг. Сейчас вот как никогда, мне кажется, то время, когда нужно было это создать. Сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджытӕн ӕххуысы фонд саразын ӕнӕмӕнг хъуыд. Ныр ӕфсӕддонтӕ ӕмӕ сӕ бинонтӕ ӕмбӕлгӕ гӕххӕттытӕ, медицинон, психологон ӕххуыс, санаторитӕм путевкӕтӕ ӕмӕ ма бирӕ ӕндӕр лӕггӕдтӕ исдзысты иу бынаты. Ни один запрос, ни одно обращение не останется без внимания. И только от того, какое душевное вложение мы будем оказывать, такой результат мы наверное, и увидим. Сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджыты бинонтимӕ кусдзӕн специалистты къорд. Социалон координатортӕ ныридӕгӕн ахуыртӕ фесты ӕмӕ цӕттӕ сты ӕххуыс кӕнынмӕ. Бирӕтӕн дзы сӕхиуӕттӕ сты ветерантӕ. Зӕгъӕм, Темырты Аленӕйӕн сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайдта йе фсымӕр. Фӕцӕф ис, ныр ӕй хъӕуы реабилитацийы ацӕуын. Фӕлӕ фарстайы фӕдыл кӕдӕм бацӕуа, уый нӕ зыдта. Я хочу помогать людям, я хочу быть полезной, я хочу помогать этим ребятам, семьям, родителям, женам, детям. Очень хочется быть просто полезным. Фонд кусын райдайдзӕн райсом. Абонӕй кадджын уавӕры байгом кодтой. Хицауады уӕнгтӕ ӕмӕ дзы журналисттӕн сарӕзтой экскурси. Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты фонды филиалтӕ ныр сты нӕ бӕстӕйы ӕппӕт субъектты дӕр. Уыдон хъуамӕ алы ӕмвӕзады хицауады уӕнгты ӕрбангом кӕной, цӕмӕй бынаты кусой ӕфсӕддонтӕ ӕмӕ сӕ хиуӕттимӕ. Случаются разные и люди часто выходят оттуда, так скажем, не совсем здоровыми и Этим ребятам нужна помощь. Не все из них имеют юридические знания, не знают, куда обратиться, в какое окно, куда отнести документы. И как раз-таки этот центр должен помочь каждому ветерану специальной военной операции прийти сюда и получить ту самую помощь, которую, так скажем, наше государство выделяет. Ӕххуыс сӕ ӕнӕмӕнг кӕй хъӕуы, ууыл республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйлоимӕ ныхас кодтой, райсом консультацимӕ чи рбацӕудзӕн, уыдон. Курдиӕттӕ хъусынц, сӕ саразыныл куыст дӕр райдыдта. Уый та къухы бафтыд бӕстӕйы президенты указы фӕстӕ. Дыууӕ мӕйы размӕ йӕ бафыста ӕмӕ фонд ныридӕгӕн байгом. Он получается маленький, как маленький МФЦ, да, который чисто направлен на узкую категорию. Категорию людей, которые сегодня до этого защищали, сейчас защищают и выполняют задачи в зоне проведения специальной военной операции. Это просто системно выстроенная будет работа. У нас же в разных регионах она выстроена, но по-разному. Но по-разному. А теперь это будет аккумулировано сверху вниз по вертикали. И в этом будет принимать участие государство, да, то есть имеется в виду федеральный центр, региональные власти. Фонды ӕрмӕст сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджытӕ ӕмӕ сӕхиуӕттӕн не ххуыс кӕндзысты, фӕлӕ алы азты хӕстон ветерантӕн. Хонгӕ дӕр ӕй уымӕ гӕсгӕ скодтой Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджытӕ, зӕгъгӕ. Йӕ девиз дӕр ӕмбӕлгӕ нӕхиуӕтты нӕ уадзӕм. Биджелты Бертӕ, Дзгойты Алинӕ, Сугъараты Сӕрмӕт, Ирыстоны хабӕрттӕ. Республикӕйы астӕуккаг ахуырады организациты арӕзтады фарстаты фӕдыл Сергей Меняйло ӕрныхас кодта паддзахадон контрактмӕ гӕсгӕ дзы куысты чи ӕххӕст кӕны, уыдонимӕ. Ныртӕккӕ куыстытӕ цӕуынц цалдӕр объекты, 32 скъолайы та кӕронмӕ ӕрхӕццӕ сты. Арӕзтады ӕмӕ архитектурӕйы министр Моргуаты Константины ныхӕстӕм гӕсгӕ, арӕзтадон мадзӕлттӕ ӕххӕстгонд цӕуынц фӕткмӕ гӕсгӕ. Ӕппӕт хъуыддӕгтӕ фӕуынвӕнд кӕнынц ног ахуыры азы райдианмӕ. Сергей Меняйло куыстытӕ ӕххӕстгӕнджытӕн бабар кодта хъуыддагимӕ бӕрнон, хъуыддагмӕ бӕрнон цӕстӕй кӕсын. Сывӕллӕттӕ кӕм ахуыр кӕнынц, уыцы объектты цалцӕг хъуамӕ уа хӕрзхъӕд. 2000 дыккӕгӕм, дыууын ӕртыккӕгӕм азты Цӕгат Ирыстоны сног кӕндзысты 66 скъолайы. Уый фӕдыл федералон бюджетӕй рахай кодтой 3,5 миллиард сомы. Куыстытӕ ӕххӕст кӕнынц ахуырады райрӕзты паддзахадон программӕмӕ гӕсгӕ. Ӕмбырды ма ахуырады ӕмӕ наукӕйы министр Алыбегты Эллӕ куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй Цӕгат Ирыстон курдиат балӕвӕрдта 2024 дыууын фӕндзӕм азты программӕйы архайды къӕпхӕнмӕ. Бындуронӕй ма сцалцӕг кӕнынвӕнд кӕнынц 70 скъолайы. Хӕрдзты бӕрц 4 миллиард ӕмӕ 400 милуан сомы. Нырма уал бардзырдтӕ бафыстой дыууын скъолаимӕ. Абон царды ног къӕпхӕнмӕ рӕсугъд къахдзӕф акодтой Дзӕуджыхъӕуы 37-ӕм рӕвдауӕндоны хъомылгӕнинӕгтӕ. Сӕ хъомылгӕнджытимӕ сӕхи тынг бӕстонӕй бацӕттӕ кодтой бӕрӕгбоны сӕм ныффидар сӕрмагонд фӕтк рауагъдоны рӕвдауӕндоны кӕрты рауагъдонтӕ сӕ ныййарджытимӕ ныссадзынц бӕлас. Ацы хатт магнолийы тала. Уый куыд ног царды нысан, афтӕ. Бӕрӕгбоны уыдысты ме мкусджытӕ дӕр. Сӕ фыццаг ахсджиаг цауы сабитӕ архайынц зӕрдӕргъӕвдӕй, арфӕ сын кӕны кӕстӕр къорд дӕр. Сабитӕ тыхсынц, фӕлӕ сӕ фарсмӕ сӕ уарзон хъомылгӕнджытӕ. Уыдон сын амонынц, куыд хуыздӕр архайой, уый. Ӕмдзӕвгӕтӕ, зарджытӕ ӕмӕ ма бӕрӕгбоны фӕдыл сӕрмагонд спектакль. Сывӕллӕттӕ сӕхи цӕттӕ кодтой мӕйы бӕрц. Фондз азы дӕргъы хъомылгӕнджытӕ, логопедтӕ ӕмӕ сабиты ӕмархайд ӕрвылбон ахуыртӕ цӕуынц нысангонд фӕткмӕ гӕсгӕ. Сабитӕ ахуыр кодтой нымайын, ныв кӕнын, зарын ӕмӕ кафын, цӕмӕй абон равдисой сӕ арӕхстдзинад. Сегодня у нас очень волнительный день. Мы выпускаем наших воспитанников во взрослую жизнь. Провожаем их в первый класс. Это волнительный момент по той причине, что, ну, представляете, в стенах детского сада они воспитывались 5 лет. Уымӕй уӕлдай ма рӕвдауӕндоны ис йӕхи ӕгъдӕуттӕ. Рауагъдонты къорд хъуамӕ ӕнӕмӕнг ныссадза бӕлас. Ацы хатт равзӕрстой магнолийы тала, куыд царды ног къӕпхӕны нысан, афтӕ. Алы аз дӕр нӕм вӕййы ахӕм акци. Ныййарджытӕ балӕвар кӕнынц нӕ рӕвдауӕндонӕн бӕлас. Мӕнмӕ гӕсгӕ бӕлас Куыд иннӕ царды ахсджиаг хӕзнатӕ, афтӕ бӕлас дӕр у ахӕм хӕзна, цӕмӕ бӕлас куы ракалы сыфтӕр, бӕласыл куы фӕзыны дыргътӕ, уӕд адӕймаджы вӕййы ахӕм ныфс, цард дарддӕр цӕуы, цард хуыздӕрӕй-хуыздӕр кӕндзӕни. Ӕмӕ нӕ сывӕллӕттӕ куыд цӕрой, нӕ зӕрдӕ сын зӕгъы, цӕмӕй цӕрой сабыр царды. От лица всего родительского коллектива мы решили оставить свой след, оставить свою, наверное, душу. И подарили мы детскому саду удивительное растение, магнолия, в знак, наверное, дружбы, той любви, которая исходила из сердец наших воспитателей. И пусть это растение приносит дальнейшему поколению, которые, конечно же, сюда придут и будут заканчивать такой удивительный детский сад. И пусть оно радует, в солнце оно будет тенью. Сывӕллӕтты ӕртын ӕвдӕм рӕвдауӕндон рауагъта фӕндзай хъомылгӕнинаджы. Цин ӕмӕ зӕрдӕйы ӕрхӕндӕг сиу сты. Разӕй сабитӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы цымыдисаг къӕпхӕн скъола. Калоты Дзерассӕ, Цъӕхилты Лидия, Хъӕбӕлоты Диана, Ирыстоны хабӕрттӕ. Санкциты уавӕрты чысыл ма астӕуккаг амалхъомадӕн ӕххуысы мадзӕлттыл ныхас цыд оперативон штабы ӕмбырды, амыдта йӕ премьер Дзанайты Барис. Экономикон райрӕзты министр Кучиты Зауыр радзырдта, фӕстаг азты фылдӕр паддзахадон ӕххуыс кӕй ис, уый тыххӕй. Кӕд 2000 фыццӕгӕм азы 87 куыстуаты ӕфстау хцайы фӕрӕзтӕ райстой 106 милуан сомӕн, уӕд фарон та ахӕм хуызы ӕххуысӕй спайда кодтой чысыл ма астӕуккаг бизнесы 263 субъекты 261 милуан сомӕн. Уымӕй уӕлдай ма алыхуызон ӕххуыс райсӕн ис центр «Мой бизнес»-ы дӕр. Йӕ бындурыл кусынц микрофинансон ӕмӕ кредитон гарантиты фондтӕ, экспортон центр ӕмӕ райрӕзты ӕндӕр институттӕ. Специалисттӕ дӕттынц консультацитӕ, ӕххуыс кӕнынц бизнес-план аразгӕйӕ ӕндӕр хъуыддӕгты. Ӕппӕт ацы фӕрӕзтӕ хорзырдӕм фӕзындзысты, хи куыстуӕттӕ чи байгом кодта, уыцы адӕмы нымӕцы рӕзтыл дӕр. Ныртӕккӕ сты 16 минӕй фылдӕр. Цӕгат Ирыстон та Уӕрӕсейы регионты хсӕн ис раззагдӕртимӕ ацы бӕрӕггӕнӕны. Самая главная задача у нас стоит поддержать бизнес, малое и среднее предпринимательство. Для этого все инструменты поддержки сегодня мы применяем на территории республики. Также хочу отметить, что наша работа была направлена уже начиная с 2022 года, чтобы стабилизировать ситуацию на территории республики. Своими решениями мы поддержали строительный бизнес, сельское хозяйство, дорожная инфраструктура. Все механизмы, которые применяются поддержки, они направлены на качественные, хорошие результаты во благо нашей республики и поддержку наших граждан. Классикон музыкӕ ӕнусты сӕрты хӕссы йӕ кад, йӕхимӕ лвасы аивадуарзджыты. Ацы хатт Мариинаг театры филиалы сценӕйыл сӕрмагонд концерты сӕ арӕхстдзинад равдыстой адӕмон инструментты Дзӕуджыхъӕуы аивӕдты колледжы оркестры архайджытӕ. Аивадуарзджыты сбуц кодтой зынгон ӕмӕ фыццаг хатт чи азӕлыд, ахӕм уацмыстӕй. Концерты уыд не сфӕлдыстадон къорд дӕр. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн Уазиты Зӕлинӕ. Гӕджиты Каринӕ аивады хи фӕлвары 12 азы. Йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй ӕнӕ музыкӕйы йӕ цард уынгӕ дӕр нӕ кӕны. Музыкалон инструменттимӕ дзуры иу ӕвзагыл ӕмӕ йын уый йӕ удӕн хӕссы ӕхцондзинад. Чызг уыцы уарзондзинад рахаста сабибонтӕй. Ныртӕккӕ цӕгъды дыууӕ инструментыл – ирон фӕндыр ӕмӕ домрӕйыл. Адӕмы размӕ йӕ рацыд алкӕддӕр нымайы бӕрнон хӕсыл, йӕхиуыл нӕ бацауӕрды. Хӕзнаты хӕзна та йын у аивадуарзджыты къухӕмдзӕгъд. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, ӕмӕ ацы концерты фӕстӕ бирӕ студенттӕ, нӕ зрительтӕй дӕр, кӕсджытӕй чидӕртӕ кӕд сфӕнд кӕной дарддӕр музыкӕмӕ, гыццылтӕ чи рбацыдысты, сабитӕ, уыдон дӕр, студенттӕ дӕр размӕ тырндзысты ӕмӕ сӕхиуыл фылдӕр кусдзысты. Ӕмӕ чи зоны, райсомы бон уыдон дӕр стыр музыканттӕ суыдзысты. Мӕ царды ахсы тынг сӕйрагдӕр бынат музыкӕ. Уый тыххӕй мӕ музыкӕйӕ чи мӕнӕ ӕвналгӕ дӕр чи акӕна, афтӕ зӕгъдзынӕн, уый дзы уымӕн тынг зын вӕййы фӕстӕмӕ уыргӕ ахизӕн. Зал ныссабыр. Фыццаг хай сценӕмӕ рацыд Мариинаг театры филиалы солист Михаил Павлов. Дзӕуджыхъӕуы Гергиты Валерийы номыл аивӕдты колледжы адӕмон инструментты оркестрӕн разамынд дӕтты дирижер Абойты Хетӕг. Акодтой Свиридовы музыкалон-литературон композици «Метель». Студенттӕ сӕхи цӕттӕ кодтой афӕдзы дӕргъы, бирӕтӕ дзы фыццаг хатт рацыдысты сценӕмӕ. Основным как бы, направлением вот нашего оркестра является то, чтобы они играли качественную и правильную музыку, чтобы мы могли формировать вкус у наших студентов и наших выпускников. Вот такое звучание оркестра и то, что дети в этом варятся, то, что дети в этом участвуют и попали на эту навольную сцену, ну разве вообще можно говорить о какой-то еще какой-то другой, ну, более высокой оценке? Вы на лица посмотрите детей, вот на оркестрантов, одухотвореннейшие лица. Вот лично меня, как руководителя учебного заведения, это, ну, восхищает просто. Антракт фӕцис ӕмӕ республикӕйы фыццаг хатт сценӕйыл хъуысынц Михаил Бронеры авд дзуттаг зарӕджы. Ӕппӕты зӕрдӕтӕм дӕр чи хъары, ахӕм нырыккон музыкӕ, классикон традициты хуыздӕр ӕвдисӕнтӕ. Оркестримӕ иумӕ уацмыстӕ акодтой Мӕскуыйы паддзахадон филармонийы солисткӕ, аивадиртасынады кандидат Мария Власова ӕмӕ Гнесинты номыл музыкӕйы уӕрӕсейаг академийы дыккӕгӕм курсы студент, республикон, ӕппӕтуӕрӕсеон ӕмӕ ӕппӕтадӕмон конкурсты лауреат Тедеты Азӕмӕт. Ӕрӕджы Мария Власова дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕ сарӕзта аивӕдты колледжы ахуырдзаутӕн. Педагог стыр аргъ скодта ӕрыгон курдиӕттӕн. Господи, такое вдохновение, вы не представляете, это восторг. Вот с самого первого шага сюда это восторг. Это восторг от природы, от людей, от общения, от кухни. Это все так вкусно, так тепло, так радушно, так неожиданно, так ярко и так запоминающееся. Все события, которые вот здесь со мной были, и, в общем, это все устроили как раз ваши замечательные земляки, которые ждали, которые хотели принимать именно так. И, конечно, это восторг, который останется со мной, я думаю, на всю жизнь. Ахӕм бӕрзонд ӕмвӕзадыл дӕснытимӕ иу сценӕйыл ӕрлӕууын ӕрыгон музыканттӕн ӕвдадзы хос у. Ахӕм фӕлтӕрддзинад райсын ӕмӕ ногдзинӕдтӕ базонынӕн стыр аргъ ис. Уазиты Зӕлинӕ, Отараты Зоя, Гӕрджиты Георгий, Ирыстоны хабӕрттӕ. Фарон сентябры Ирон театры бындурыл байгом скъола-студи, уым актеры дӕсныйадыл ахуыр кӕнынц авдӕй азы онг сывӕллӕтты. Ныр ӕрыгон артисттӕ бацӕттӕ кодтой чысыл равдыст класс-концерт, зӕгъгӕ. Афӕдзы дӕргъы цы ӕрмӕгыл куыстой, уымӕй гыццыл хӕйттӕ райстой ӕмӕ сӕ ныййарджыты размӕ рахастой. Сабитӕ зӕрдӕргъӕвдӕй архайдтой, фӕндыд сӕ, цӕмӕй равдыст аивадуарзджыты зӕрдӕмӕ фӕцӕуа. Ирон театрӕй Дзӕдзойты Фатимӕйы ӕрмӕг. Класс-концерт райдыдта ӕппӕты кӕстӕр артисттӕй. Сӕ чысыл спектакль уыд тӕрхъусы лӕппынтӕ ӕмӕ гӕдыйы тыххӕй. Сценикон аив дзырдӕй уӕлдай равдыстой артисты дӕсныйад ӕмӕ кафт. Дарддӕр сценӕмӕ рахызтысты хистӕр къорды ахуыргӕнинӕгтӕ. Азарыдысты зарӕг, ӕнӕмӕнг Ирыстоныл. Гӕззаты Элина у Дзӕуджыхъӕуы 36-ӕм скъолайы ахуыргӕнинаг. Ирон театры скъола-студи байгом уыдзӕн, уый куы базыдта, уӕд уайтагъд йӕ мадӕн балӕгъстӕ кодта, уырдӕм мӕ бакӕн, зӕгъгӕ. Йӕ фӕнд сӕххӕст ӕмӕ ныр чызг йӕхицӕй амондджындӕр никӕй хоны. Ацы студимӕ ӕз ахуыр кӕнынмӕ ӕрбацыдтӕн уымӕн, ӕмӕ уарзын ирон ӕвзаг. Афӕдз ахуыр кӕнӕм ӕмӕ ма йӕ фылдӕр дӕр бауарзтон ирон ӕвзаг. Сахуыр нӕ кодтой, куыд хъӕуы кафын, зарын, ныв кӕнын, сценӕйыл куыд хъӕуы дӕхи дарын, актеры дӕсныйадыл нӕ сахуыр кодтой. Фылдӕр мӕ зӕрдӕмӕ цӕуынц актеры дӕсныйадыл ахуыртӕ. Уымӕн ӕмӕ раздӕр нӕ куыд ахуыр кодтай, раздӕр сценӕмӕ куы рацыдтӕн, уӕд-иу ӕфсӕрмы кодтон, ныр та ӕфсӕрмы нал фӕкӕнын мӕ рацӕуын сценӕмӕ. Кӕд ам бирӕ нӕ ахуыр кӕнын, уӕддӕр мӕм ис бӕллицтӕ театримӕ баст чи сты, ахӕмтӕ. Абон мадӕлон ӕвзагыл сыгъдӕг ӕмӕ ӕнӕкъуылымпытӕй цы сабитӕ дзурынц, уыдонӕй бирӕтӕ фарон дӕр ма ардӕм ӕрбацӕугӕйӕ иронау ӕмбаргӕ дӕр нӕ кодтой. Кӕстӕр къорд сӕ педагог Мелкаты Замирӕимӕ бакуыстой, йӕ сӕрфасын чи нӕ уарзта, ахӕм гыццыл чызг Белкӕйы тыххӕй хъӕлдзӕг равдыстыл. Сӕ чысыл спектакль хуыйны «Пехселка». Раздӕр Белка, фӕлӕ ныр сси Пехселка! Тынг мӕ фӕфӕндыд ирон театрмӕ къуыри фӕцӕуын цыппар хатты. Абон ахъазыдтӕн аргъау Репка, Пехселка. Ӕппӕты фылдӕр сывӕллӕттӕ архайы астӕуккаг къорды. Ӕцӕг артисттау рӕвдз сты куыд актеры дӕсныйад ӕмӕ сценикон архайдмӕ, афтӕ кафт ӕмӕ зардмӕ дӕр. Сӕ арӕхстдзинад равдыстой Корней Чуковскийы дохтыр Айболиты. Носорогтӕ мӕ былтӕ мӕстӕй сӕ сӕртӕ тилынц. Уӕдӕ кӕм и дохтыр Айболит? Дада булкъ куыд ныссагъта, уый тыххӕй аргъау чи нӕ зоны, ахӕм ӕвӕццӕгӕн нӕ разындзӕн. Фӕлӕ йӕ саби-актертӕ равдыстой ӕндӕр хуызы, ног уддзӕф дзы бауагътой. Уӕвгӕ, ӕрыгон артистты къухы афӕдзмӕ стыр ӕнтыстытӕ кӕй бафтыд, уый диссаг нӕу. Зӕгъӕм, хистӕр къордимӕ куыст цӕуы театралон уӕлдӕр ахуырадон уагдӕтты фыццаг курсонты программӕмӕ гӕсгӕ. Равдысты иу хай уыд Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты тыххӕй. Ирон театры репертуары та хӕстон азты тыххӕй спектакльтӕ ӕппыныдзух вӕййы. Хистӕр къорды архайджытӕ сарӕзтой афӕлгӕст Кочысаты Мухарбеджы цард ӕмӕ сфӕлдыстадыл. Уый, хӕстон лӕг уӕвгӕйӕ, ӕппӕты зын уавӕрты дӕр ирон дзырдмӕ уарзондзинадыл йӕ зӕрдӕ никуы сивта. Ссыгътон цырагъ, ныккӕнды ӕдӕрсгӕ. Мӕ чысыл пецы бафу кодтон арт. Салам дӕуӕн мӕ райгуырӕн хӕхбӕстӕ. Ӕнӕниз у, мӕ ныййарӕг, мӕ мад. Ӕрыгон актерты фӕндыд, цӕмӕй цы зонындзинӕдтӕ райстой, уыдоныл сӕ фарсмӕ уӕвӕг адӕмимӕ иумӕ бацин кӕной. Ӕмӕ сын сӕ класс-концертмӕ фыццаджыдӕр, хурдзастӕй сӕм чи кӕсы, уыцы бинонтӕ саккаг кодтой. Аивадуарзджыты зӕрдӕмӕ фӕцыд. Сӕ ӕхсызгон мидбылхудт ма равдысты фӕстӕ дӕр бирӕ ахаста. Айдагъ мӕ кӕстӕрӕй нӕ, фӕлӕ цыдӕриддӕр кӕстӕртӕ уыдис, уыдонӕй мӕ зӕрдӕ кӕм худгӕ кодтон, кӕм мӕм фӕгӕпп кӕнын цыди сӕ размӕ ратӕхын. Хорз хъӕугӕ хабар у, ай тынг хъӕугӕ хабар у, ӕмӕ чидӕриддӕр ӕй аразы, уыдонӕй стыр бузныг. 14 аз цӕуы чызгыл, мӕ хойы чызгыл. Мӕ Сугъди йӕ уцмӕ уӕгъддӕр фӕци, афтӕ фӕкӕсы сценӕмӕ рахызти адӕймаг. Ӕмӕ уый размӕ комплекс кӕй фӕхонынц, ахӕм уыди. Ӕртӕккӕ та уын йӕхимӕ смарзди, адӕймаг ӕрттывтытӕ калын байдыдта. Афтид у йӕхӕдӕг цӕй аргъ у. Афтид у хӕрдӕм цӕуын не мбӕлд сывӕллӕттӕн. Махӕй куы фехъуыстам, ам ахӕм группӕ скодтой, уӕд мӕ бафӕндыди мӕ внучы ардӕм ӕрбакӕнын. Ӕмӕ фыццагдӕр зӕгъын стыр бузныг сӕ ахуыргӕнджытӕн, стӕй уӕд Битарты Вячеславӕн, афтӕ кӕй бацархайдта ӕмӕ ирон сывӕллӕттӕ ирон театр бауарзой, зӕгъгӕ, уымӕй йын стыр бузныг. Дыккагӕй та сывӕллӕттӕн бузныг. Тынг разы дӕн се ппӕтӕй дӕр. Ӕз афтӕ ӕнхъӕлмӕ уыдтӕн, ахӕм гыццыл рӕстӕджы афтӕ бацӕттӕ кӕндзысты сӕхи, уый. Ӕмӕ кӕд саби актертӕ чысыл тӕрсгӕ дӕр ӕмӕ ӕфсӕрмы дӕр кодтой, уӕддӕр сӕ ахуыргӕнджыты мидбылхудт ӕмӕ уазджыты къухӕмдзӕгъд сразӕнгард кодтой. Ам ӕрыгон курдиӕттӕм алы педагог дӕр цӕстуарзонӕй кӕсы. Мах нӕхиуыл нӕ бацауӕрстам, ахуыргӕнджыты къорд иууылдӕр цал сты, уалӕй ахуыр кӕнынц ӕхсӕз алы хуызы дӕсныйадыл. Ома иууылдӕр сты театримӕ баст, фӕлӕ куыд актеры дӕсныйад, аив дзырд, аив змӕлд, кафт, зард, нывгӕныны дӕсныйад, уыдон иууылдӕр ацы сывӕллӕттӕ исынц. Зӕгъын ма мӕ фӕнды, ацы хъуыддаг райдыдта нӕ разамонӕг Уалты Гивийӕ ӕмӕ нын баххуыс кодта Битарты Вячеслав Зелимханович. Загъта, мӕ сӕр уӕ кӕм бахъӕуа, сабитӕн баххуыс кӕндзыстӕм, цы фадат иумӕ ӕмӕ ацы фӕрӕз у ацы къордтӕн зыбыты лӕвар. Зонут, йӕ сывӕллӕттӕ сты ӕндӕрхуызӕттӕ. Иу азмӕ ахӕм фӕцыдысты, ӕндӕрхуызӕттӕ систы сывӕллӕттӕ. Хорз ӕмӕ ӕвзӕр ӕндӕрхуызӕн ӕмбарынц. Ацы студимӕ мӕ театримӕ йӕхи чи сбӕтта, уый ӕвзӕрдзинад нал сараздзӕн. Ӕрра зондыл нал фӕтых Уый диссаг у фӕлӕ. Аивадон студийы сӕйраг хӕс у рӕзгӕ фӕлтӕрӕн ирон аивад ӕмӕ мадӕлон ӕвзаг бауарзын кӕнын. Ӕмӕ ам цы сывӕллӕттӕ ис, уыдонмӕ кӕсгӕйӕ адӕймаджы фидарӕй уырны, не взагӕн фесӕфынӕй тас кӕй нӕу. Ахӕм равдыстытӕ та сӕм нырма иу ӕмӕ дыууӕ не нхъӕлмӕ кӕсы, уымӕн ӕмӕ сӕ педагогтӕй иу дӕр нӕ дызӕрдыг кӕны, абон цы гыццыл сценӕйыл хъазынц, уый стырмӕ ӕнӕмӕнг кӕй раивдзысты, ууыл. Дзӕдзойты Фатимӕ, Дудайты Артур, Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Хорз хабӕрттӕ хъусут хӕрзизӕр.